Haleluya! Iqnan mirnan navmaqtser muiq-awr, nishawq-aq, iqnan navmaqtser muiq-eu mae. Aqdui daefzir maeqhu paw taef-aer candav lef nya-awr, muiqdui dui-eu nymrshawq aryamq-anr laqkhaq caer-awr nuisar of-eu aryamq lafkhoer, aqdui saflar dzardzaq-awr dzardziv dziv-eu aryamq mae. Aqdui-euq nuinoeq nuilov parlar nya-eu uqtaf, aqdui saflar paw tsawrkhav khavlar nya-awr, aqdui-euq daefzir bawle zale-awr, yawqdzer dzaq-anr navluf muiqlar sanrlar nya-eu gharduq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, yawshawr saflar lafkhoer byanlarni daef-awq laer mae. Heulof-aer aertaq-euq mae. Aqyawfmaf guiqlanq shar ghaq ngae, aqyawfmaf uiqler taq-euq khoertsanr nyaelar-euq mae. Khoernar-aq, aqyawfmaf yawqghaq navluf-anr yawshawr saflar byanle-awr, aqyawfmaf nuima khaqduq ni Miqyaer-euq dawq ngaeq-euq mae. Ghaqkhaer deuq huiq-eu baoq anr-eu lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq garkawv sarkir kamq-euq mae. Aqyawfmaf yawqghaq navluf-eu khoertav huiqdui dui-eu Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr jav-eu mae. Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 31-anr nae 33-anr keuvni aertaq-euq mae. Ardanq bae-eu Kalizaq armur deuq nuima tiqgar gm-awr uiqler taq-awr jawr ngae, aqjox-aer ghaelar-euq nga laer, heugar byacaevni mawrlar-eu mae. Aqyawfmaf uiqler taq-euq nymr khoertsanr nyaelar-awr, khoernar-aq, aqyawfmaf yawqghaq navluf-anr yawshawr saflar byanle-awr, aqyawfmaf nuima khaqduq ni Miqyaer-euq dawq ngaeq-euq mae laer aertaq-euq mae. Aqyawfmaf-anr yawshawr saflar byanlar-euq arsiq-anr hawngae, khoer-aq, aqyawfmaf irdov-awr nuima khaqduq ni Miqyaer-euq dawq ngaeq-euq mae. Aqcawq aqyawfmaf-anr taqmr laer aer-eu khoer hawr-eu maqmuiq-eu jeq-anr maqpar yadaq-euq mae. Aqyawfmaf yawshawr saflar byanle-euq mae. Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 1-anr nae 4-eu lafkhoer, khoernar-aq, deuvma 4 lafkhoer, aqyawfmaf-anr yawbae pov byanle-euq yawshawr saflar khoer tiqpov par byanle-euq mae. Miqyaer-euq yaerbof heulof-aer aertaq-euq mae. Jirbaq taq dawryaef. Dawryaef nar-aq, yawr uq uq ir nya-eu mae. Aerkhawf, nawmaf-euq lafkhoer muiq-eu saflar bibyan lar-awq. Gaqlaq sanqbof pawnae aertaq-euq, aqmyanluf yawshawr saflar lafkhoer byan-awq. Nawmaf tiqghaq tirghaq ngaeqcawq ngae, jaceuq-eu dawq, jaceuq-eu cardawq hawr-eu saflar paw-euq cardawq nae ngaeqcawq-awq. Nuima-euq lafkhoer keuvni carcar-aer Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awq. Erpersu deuvma 5 deuvyaq 18-anr nae 19-anr keuvni, nawr yawshawr saflar byanlar nar-aq, nawr maqguv-aer, nawr baoq-eu lafkhoer nuima khaqduq ni Miqyaer-euq dawq ngaeq taef-a. Tiqpov navnav nawr nawq-eu gar mrcawq deuq-anr guiqlanq dawq ngaeqnaeq mawf ngae, nawr shafdawr-awr guv-eu mae. Yawshawr saflar lafkhoer byanlar-awq. Nawr ghaq tiqbyan tiqlof maqanr lar-euq khoerkeuvni, dawqbav bav bav-aer guiqlanq shar-awq. Nawmaf tiqghaq tirghaq ngaeqcawq ngae, jaceuq-eu dawq, jaceuq-eu cardawq hawr-eu saflar paw-euq cardawq nae ngaeqcawq-awq. Nuima-euq lafkhoer keuvni carcar-aer Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awq. Nawr heulof-aer janr nar-aq, nawq-eu gardzer jawr-eu tsawrhaq-anr sarkir kamq-awr ghaq bif-awq laer, aqcawq nae nawq-anr bi aernaeq-eu maqloq-a. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngaq-anr jan-eu tsawrhaq-aq, yaerbof boftaq-eu lof-aer, aqyawf-euq nuima-anr nae daef-eu jeq bif-eu ircuf lawrgawv yoerdov lef taef-a. Yorhaq deuvma 7 deuvyaq 38. Aqyawf bi yoerdov lef-eu laer nawr maqka tir khawf, yoerdov lef taef-a. Baoq-eu lafkhoer nae Miqyaer-euq dawq nawq-eu khaqmae-anr nae dovle taef-a. Haleluya! Jan-eu dawq. Ngar-aq muiq-awr gm-eu guiqlanq dawq-anr sarkir kamq-eu ghaq ma. Kakhof nya-eu Miqyaer-euq baoq-aq, yawtsaq yawdawr jeq, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq hawr-eu, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bidaef mawf-eu daefzir mae. Ngar-aq, zanrcuini ghae-eu mirtsaq khoertav yawshaef pyeuf-eu ma. Khoer-aq, mirtsaq khoertav jawr-eu iqbaxzaq bi paftawf taq-euq deuq-anr tsaq-awr dawr-awr puirpyaeq-eu lafkhoer, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer lafkhoer sheuqanr laf-eu ghaq ma. Ngar-aq, Miqyaer nae ngaq-anr khaer-euq jeq mrluiv luf-eu ma. Aqmeq. Aqyuif nyir heugar narhaq luf-eu yawqghaq navluf dzeurlaf ngae, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur-anr maq hageuf-euq siqnar-aq, nawr heugar nae hageuf nya mae de. Nawq-eu daefzir lafkhoer Sanqpaq Yeqsur bi uvlanr le-eu gharduq hageuf-awq laer, ngar heulof-aer kurcawq mawf mir-a. Sanqpaq Yeqsur nawq-eu iqbax shaqdzae-eu gharduq darkawq lafyaq khoertav kamr shir le-euq mae. Nawr Miqyaer naeq-aer Aqda hawr-eu zaq lof-aer tsovcaf lar nyani, nawr iqbax-anr nae buq-ir nya-awr, kakhof-eu jeq za-eu uqtaf, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-awr, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu daefzir zanya-eu gharduq, nawr heugar nae tiqdawq tiqdawq-aer ngaeqcaw nya mae de, aqyuif nyir deuq-or. Sanqpaq Yeqsur-or, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, nawr ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, mirtsaq khoertav oeka-awr, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf-eu gharduq, nawr darkawq lafyaq khoertav kamr shir le-euq mae laer ngar jan-eu ma. Yeqsur-aq Miqyaer pyeuf-awr shir-euq garnae smq nan nar-aq ghofdaef lar-euq mae laer ngar jan-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-or, nawr ngaq-eu daefzir lafkhoer jawrle-awr uvlanr le-awq. Ngar nawq-anr hageuf ma. Iqnan tafnar ngar nawq-anr tiqghaq-anr taef-aer cantae-awr uqduq tanq ma. Ngaq-anr mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq bifnaeq laf-euq gharduq guiqlanq huiqma. Kharshar-eu dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer shar-eu ma. Aqmeq. Laqkhaq caer duidui mir-a de, iqnan nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mae. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif nyir yawqghaq navluf-eu khoertav, Yeqsur Kali-anr nae oe-euq laqkhaq caer-awr nuisar of-eu jeq javluf-ur.